Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ nyi htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ Feˍfeˍraˍ ha pa 28 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 7. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ. A shaꞈ hiˉ hk'awehꞈ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a yehˇ tuˬ, ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ pa kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a tsuhˇ veuꞈ tuˬ ve, awˬ hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ tuˬ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ e hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi leh te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpaˇ ngaˬ teˇ ceuˬ dawˇ haˍ ve k'oˆ ma, oˇ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ pa ngaˬ e maˇ cawˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ heˆ tehꞈ dawˇ haˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve k'oˆ ve, dawˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, chaw yaˇ a shaꞈ uiˍ ve i ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ law. Yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ ehˉ yawˇ pon yawˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ yawˇ awˬ co-e yawˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve hk'e, chaw mawˇ k'o kaꞈ chaw mawˇ yawˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve, leuˉ leh mawˇ la shi la k'o maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ la ve htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law. Chaw maˇ awˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ maˬ maˇ biˇ lawꞈ leh loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ la ve htaꞈ dawˇ haˍ ve, chi ve kaꞈ loˍ ve, oˇ ve kaꞈ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ loˍ ve, teˇ tiˉ hpehꞈ la ve htaꞈ dawˇ haˍ puiˉ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, k'ai ve laˬ ve pa taw ca hteꞈ heuˆ ca hk'aw heuˆ leh g'a naˍ laˇ naˍ, g'a gawˬ laˇ naˍ, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ suhˍ tawˆ la naˍ dawˇ leh naˍ la gawˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh htoꞈ ma te kaꞈ sho-e laˇ naˍ, taˇ kaꞈ te kaꞈ sho-e laˇ naˍ, kanˉ te kaꞈ maˇ hpehꞈ la naˍ, maˇ hpehꞈ la ve sho-e la ve htaꞈ hkiˉ ve chaw kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o suh la ve htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chi teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve ceˇ. Ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ pa taw hk'aˬ hk'e te ponˬ g'a tuˬ le. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw leh awˬ lawn peu teˇ maˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui pfuhˇ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ hui taˆ-a tuˬ maˇ loˍ. Mawˬ tawˍ saiˍ kehˍ hk'oˆ ciˇ-a leh taˇ poˆ pfuhˇ-a tuˬ maˇ loˍ, mawˬ tawˍ kanˉ hk'oˆ ciˇ-a leh taˇ poˆ pfuhˇ-a tuˬ maˇ loˍ. Teh-a tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ le, teh-a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw peu hk'oˆ lo bon maˍ htaˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 25, 34 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpe lo peuˬ ve jaˍ meuˇ ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ haiˉ puiˉ hk'aw lo cawˬ ve shiˍ yaꞈ ve ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw chi aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yonˍ ve hk'e le te yonˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh ga gui htaˇ, chi teˇ chiˇ taˆ leh haꞈ chiˇ piˇ ve, chiˇ taˆ leh k'a haꞈ chiˇ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, yaˇ ehˉ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ ve maˇ hawˍ. Htoꞈ ma pa taw le, chiˇ taˆ piˇ-a k'o k'awꞈ yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ pa ngaˬ viˉ ngaˬ e lehˬ maˇ chiˇ chiˇ te leh hpehˇ baˬ laˇ tuˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Chi hk'e te baˬ taˆ laˇ peuˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ chiˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ haˉ le le kaꞈ zuhꞈ yaˇ gaˬ k'o zuhꞈ meuˉ k'ai ve yoˬ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ zuhꞈ e ve yoˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ ngaˬ maˇ nawˇ hehˉ zuhꞈ meuˉ k'ai leh suh yoˬ hehˉ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui zuhꞈ meuˉ k'ai ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ oˇ hk'e le te cawˬ-a k'o, biˇ lawꞈ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui zuhꞈ meuˉ k'ai ve hk'e le te shawˍ-a taꞈ. Zuhꞈ meuˉ geuꞈ jaˇ, zuhꞈ meuˉ k'ai ve nawˬ teꞈ chiˉ maˇ nawˇ, teꞈ chiˉ nawˇ tuˬ g'a maˇ loˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo nawˬ htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve teˇ ceuˬ chi hk'e te cawˬ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ k'oˆ lehˬ, ponˬ e ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi ve htaꞈ hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui dawˇ haˍ ve, ngaˬ hui dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ te g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ laˇ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ te tuˬ ve awˬ ti awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, nawˬ ve kanˉ awˬ pon nawˬ dawˇ haˍ ve chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ bon maˍ kuiˬ teˇ pawˆ hk'aw lo k'oˆ taˇ jaw ve, company teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kanˉ ca lawˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ chaw yawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ kanˉ te jaw ve chaw, yawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve leh yawˇ aꞈ kehˉ cheuˬ ve chaw tiˉ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te yawˇ ve ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ geh laˬ leh, Shaˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ awˬ bon ciˉ lawˬ laꞈ kanˉ chi teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ keunˍ ve hk'e ngaˬ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ tuˬ, bon lawˬ laˇ k'oˆ leh ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ bon hk'a leh lo lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Kanˉ ca lawˬ te ve chaw a kuˬ ve teˇ nyi gaˬ htaˇ, yawˇ a kuˬ laˇ ve ceˇ. Yawˇ a kuˬ leh awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh yawˇ htaꞈ na nyi laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hk'e shu hk'e le chi shu hk'e caw caw kaꞈ kanˉ te puiˉ ve maˇ heˆ, shu hk'e caw caw cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh ve kaꞈ maˇ heˆ, kanˉ te jaw ve hpuˇ jaw mawˬ jaw ve kaꞈ shu hk'e caw caw nawˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chaw nawˬ aꞈ tiˉ leuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, chi pa taw nawˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve naˉ, mehˆ hpfuhˇ G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve pa taw, oˇ teˇ g'aˇ ve kaꞈ ngaˬ dawˇ cawˇ tcuh, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ cawˇ tcuh tuˬ chi a shu te g'a le. G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve, cheuˬ ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ sha. A shaꞈ shonˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve Daˍyeˍlaˆ, ngaˬ chi aꞈ k'awꞈ caˉ te k'o ngaˬ g'a suh tuˬ law tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpfuhˆ leh yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ caˉ leh bon lawˬ tuˬ k'o ngaˬ g'a suh tuˬ law tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yawˇ htaꞈ shu hpeh leh laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htawˇ, bon lawˬ ve htaꞈ pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Yawˇ leh bon maˇ lawˬ lawˬ-ehˍ te k'o laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a loꞈ-e. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ nyi ma hk'aw a ca dawˇ kehˬ tuˬ maˇ heˆ. Ca taw bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ hpanˍ k'ai sheˍ, tawˍ daꞈ k'ai sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai-oˬ, ponˬ k'ai tcuh piˇ-oˆ. 121 pawˆ biˇ chi mvuhˇ naw taweh te mvuhˇ jaˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'awꞈ tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve, ga laˇ paˍ ca-oˬ k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve jaˇ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve g'a hpuˇ ve Daˍviˆ awˬ hk'aw leh ga laˇ paˍ ca htaˇ hk'awꞈ ca le, G'uiˬsha geh ca ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha geh ca htaˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ teˇ hpaˍ chi ponˬ k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chi dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve le k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve law. Ngaˬ hui naˬ kuiˬ tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi pa taw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ naˬ la ve. Ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma ve dawˇ nyi cawˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tcuhˉ taˍ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ chi ponˬ k'ai g'a ve law. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 31 te 39 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ a shu venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ lawˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ a shu suhˉ taˆ hpehꞈ tuˬ le. Hkanˍ suh shehˍ hpaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yawˇ hkanˍ suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ, suh kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ chehˇ taˍ leh ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi taˇ vaˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve yawˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui tcuhˇ tcuhˇ miˇ miˇ te leh dawˇ nyi chehˇ ve k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ. ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi tuˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a leh huˉ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ g'a hpuˇ tehˬ maˇ yoˬ. Teˇ taw maˇ mawˬ kaꞈ, yaꞈ k'aw teˇ taw maˇ mawˬ kaꞈ teˇ k'awehꞈ lo g'a mawˬ tuˬ tehˬ tehˬ yoˬ. G'a mawˬ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh tawˍ daꞈ tuˬ le. Jaw hpaweh tuˬ laˇ? Jaw hpaweh maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ chi beuꞈ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve ga laˇ g'a ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ coˇ caˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ leuˇ baˬ taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ law yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ la g'a naˍ, dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ la g'a naˍ, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi hk'e oˇ hk'e k'ai laˇ naˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a te kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ taˍ ve k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ pfuhˇ tiˍ taˍ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ k'oˆ, ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh hk'aw lo kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha kanˉ piˇ laˇ ve hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ gawˬ ve pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ g'awˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na laˇ sheˍ. Dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ biˇ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ hk'aw tawˆ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Meuꞈ ve kaˆ ve chaw tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ponˬ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. A poˍ a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha lehˬ dawˇ sha co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ ve htaꞈ pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve na g'a puiˉ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ aꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw maˍ piˇ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma co a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na nyi leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ gaꞈ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ tanˬ leh hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a hpehꞈ ve hk'e maˇ cawˬ yaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw a veuˬ lawˬ yaw yaw lawˬ, tuꞈ kaꞈ kawˆ ve hk'a peu-eˬ yawˇ g'a kaˇ leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yaˇ lawˬ leh hk'a suh peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ hk'a pehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, mawˇ hk'aw yawˇ maˇ peuˬ taˍ. Awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˍ hui-oˬ, a hpehꞈ ve lehˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. A hpehꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ k'o, shu k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh, yawˇ hk'aˇ suh juˇ k'ai-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ hui htawˇ, htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'e htaꞈ ceh teˇ ceuˬ nyi leh,